GTA San Andreas, rešavamo misije, pa da počnemo. Izvinite. Mala voli Audi, mala voli bebe, mala voli dolare, mala voli evre, penje se na stolove, voli se pare, nemoj biti sigurna da mala voli tebe. Inače, sljedeći klip ljudi je kako su prošli. Sljedeći klip je to da ćemo da ubijemo ljude, skupljamo pare, da se oblačimo, i ne namještamo, to jest da se šišamo. To je to, vrati, malo zezanje po gradu, nasilje i tako to. Protiv policije malo ćemo se boriti. Aj, čao, vrati. Kako sam dobar, ljudi. Ajde, like ako sam dobar, ajde. Ajde. Tako sam i mislio. Okej, vrati. Ekstra. Superiška. Ljubiš mi ispod miške. Da se čudiš CJ, pa mi smo bolji 100 puta. Gle pucam u flašu, neće pucati. Što je rekao ovaj? Evo, pucamo rezervar. Joknemo, šta si ti mislio? Drive smoke hole. Znači, da dolazimo kući. Ajde, daj ga vozi. Ja se baš sviđa da se vozi sam, Andreja. To su balasi. To su balasi. To su balasi. Lovega. Imaš neki balas, bro? Ima neki balas? Ajde, beži, bre, uveri. Navik smo kako vozim, red. Ti si zaprepašćen, a? Sad će nam košarku bi smog. Ništa pa to. Uživaj, vidimo se posle. What the fuck? Alo? O, dobro. Good palac pokušati, ko neka. Misle da su neki džavo. Nisu znali da je CJ ovdje. Kasnije ćemo da ih ubijemo, ajde sad da završimo misiju da sačuvamo. Ding dong. Dobro, ajde izaći. Evo nas, oblačimo. Da ne idemo goli. Ćao mačko, kako ti svi dobradic. Aj ti slatka, hvala na komplimentu. Važi brate, čujemo se kasnije, zapiši mi tvoj broj telefona. Čujemo se kasnije. Wow, vidi ga šmeki. Zauvijek uz tebe tvoj šmekeri gospodin. I da li je to sve što za tebe veže me? I bez dodira tvog meni sve teže je. Da pojavi se što pre, da odemo bilo gde. Grlim te, ti znaš da čekam te. I da li je to sve
veže me i bez dodira tvog meni sve teže je. Pojavi se što pre, da budemo bilo, da grlim te i znam da čekaš me. To je to CJ, svaka ti gluvo, svaka ti dala vodu iz bokala. Dobro. Okej, da. To je to ljudi što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, like, share i subscribe. Pa se vidimo u sljedeći klip.